moin. Ik bün Jochen un ik bün bannig hungerig. Un nu will ik mal richtig schöön Fröhstück eten. Wat bruuk ik dorto? Toeerst bruuk ik en Brett, en Fröhstücksbrett un en Mess. Un dat is en Löpel, en Tass, en Ünnertass, en Teller un en Glas. Un wat will ik nu fröhstücken? Toeerst mal en Schiev Broot un villicht en Rundstück. Un nu kummt Bodder, Marmelaad, Kees un Wust un Joghurt. Villicht aver ok Müsli. Un dorto bruuk ik nu en Appel, en Clementine, en Banaan un en Beer un Melk natürlich. Nu legg ik dat Brett, mien Fröhstücksbrett, vör mi op den Disch. Un dorop kümmt nu dat Rundstück. Un nu snie ik dat Rundstück op. Eenmal in Kring. So. Un nu lang ik mi de Bodder ran un smeer mi wat op de ene Hälfte vun dat Rundstück. So. Un wat will ik nu dorop hebben? Ik heff af Tiet ok Marmelaad. Eerdbeermarmelaad eet ik an'n leevsten. Dat is nu swatte Johannsbeer. Dat is ok goot. Toeerst de Bodder un denn de Marmelaad. So. Un op de anner Hälfte, wat nehm ik denn mal dorop? Wust. Dat is Mettwust. Un wat gifft dat to drinken? Tee oder Kaffee? Nee, ik drink Kakao. Dor steiht mien Tass. Toeerst de Melk in de Tass. Un denn den Kakao dor rin doon. Mit en Löpel. Düchtig ümröhren. Fardig is de Kakao. Lecker. Un dor steiht nu ok noch dat Glas. Dor kümmt nu Appelsiensaft rin. Un af un to gifft dat morgens ok en Kokeei. So. Ja, nu kann losgahn. Denn goden Appetit.